Мен сені Құдайдан сұрап алдым. Шырап дедім мен ашындыны. Көкірегіне ғазиз башым салып, іш сырларым сөйлеп боларына. Шырап дедім мен ашынды ярны. Көзлеріме қарап аңласын. Хәм яратсын шулай. Жанда, тәнде сүйілмеген жерлер қалмасын. Сырағанды берді мен Құдай. Бір күрде сені яраттым. Мұң серпілген ұшан көзлеріңнің түкіріне кіріп қадаштым. Йолсыз жерден кеттік сұқмақ салып. Артқа бұрылулар сыңынды. Мақсус ұйышмадан да көмемсіз, яратуларға еп шығынды. Біздің сүйу мақсус еленілмәз. Бір кім докторлық таяқламас. Вот ішмасам, яратқаннар деп көкеші бір кім мақтамас. Мақтамас та бір кім. Хурламас та, деп язмышлар ашулы айтыр. Қызғансы да мені тек бір кіші. Ғазиз әпкем мені қызғанар. Ә аңлауын, аңламашу ұлы да. Нәрсе жетіне дейір шу ешті, әдем күлкісіне қола-қола кішері білен ермесе. Ақыл білен ойлап, бір кім әйтмәс, бір кім әйтмәс бізге қарата. Тоқтағыз әлі деп, көрмесіз ме, олар бет бір-бірсін ярата. Все возрасты десәлерді мәхәббәтінің бар шулы өз шыры. Шыры өткәшіне кітір ойнашылық деп аталауы қағар соққы. Мен сені Құдайдан сұрап алдым. Нешлі менді ерте бермегеш. Ойнаш түгел, шын яратам сені. Өз вақытында сүйі көрмегеш. Сұңға қалдық. Ләкен тоқталу ең. Біз тоқталсақ, яшау тоқталыр. Бір-бірімізден кетер мәбіз мәңгі. Құдай берді, тек Құдай алыр.